Halo teman-teman, assalamualaikum, selamat siang. Kali ini aku mau jajan apa nih? Mie kocok Bandung. Tapi makannya nggak di Bandung kok, masih di Garut. Dari kemarin tuh aku pengen mie kocok Bandung, cuman di sini tuh aku nggak tahu di Garut tuh adanya di mana. Ternyata ada di Jalan Pramuka dekat IBC Garut, teman-teman. Ini tuh tempat mie kocoknya baru. Sekarang kita cobain. Kita masuk ke dalam yuk. Nah, ini tempatnya nih. Namanya Mie Kocok Cabang Alun-Alun Limbangan. Oh, masih daerah Garut juga. Nih, harga mie kocoknya tuh murah ya. Mie bakso juga ada tuh. Nah, ini dia. Kita masuk yuk. Tuh. Ahoyong a. Di dia. Kakak hoyong alim. Ada mal 2A. Ini kocok biasa? Iya. Di rumah sih. Banyak biasa. Ada nggak sayur kan? Enggak. Teh? Enggak. Lengkap. Mari makan teman-teman. Ini punya kakak Winona nih. Tempatnya penuh, full terus. Rasanya enak kali ya, jadi banyak yang beli. Bismillahirrahmanirrahim. Cobain dulu ya. Tadi udah dicampur sama ini apa? Sama cuka. Terus sama ini nih, jeruk limau. Aku di bening, nggak pakai saus. Cobain bening dulu. Kurang garam dikit. Udah. Oh, pakai ini nih. Oh, ini mah lada. Nggak usah deh, nggak usah pakai lada lagi. Kurang asin dikit guys. Bentar ya.
Mari makan. Yang sarapan aku pak. Enak. Ibu, ini aku udah Ini bukan kelas A. Oh, Ini sama es krim. anu apa ya teh? Mohon biasa. Alit gelasnya. Mohon ya. Atur mohon. Pakai cup. Ini barusan beli es krim tumpah-tumpah tuh punya Emily. Jadi dimasukin ke sini. Ampun deh. Ya pak, di rumah pak. Duduk. Kakak Emil duduk kak. Kenapa? Pakein lagi nih. Kurang di asem. sini duduknya di sini. Sini duduknya. Hiji weh. Oh. Berisik. Itu gue es krim mana? Es krim. Nih. Mantap guys. Sore kan dia dari rumah. Sore. Saya gas kosong pak. Wow. Siapa? Ada itu lagi nggak kak? Benar kawan. Ya, siap. Kesukaan sore gini namin tadi. Mari makan. Baksonya nih. Enak. Minuman. Masih kurang terus ya? Iya. Enak. Ini buka. Enak. Mantap guys. Apa nih? Ada. Kakak tolong bukain dong kak. Bisa kak. Kakak. Bakso. Ini buka. Enak. Kocoknya enak banget.
banget. Ini apanya ya? Dengkul apa gitu? Aku kurang tahu namanya. Pakai tangan aja deh. Enak banget. Enak banget. Apa? Ini nanti ini nggak pedas. Nanti disuapin. Kita makan lagi. Ini tuh namanya apa ya? Mie kocok kaki sapi, banyak kaki sapi. Dorok dok. Kami, naon? Lu biasa dua aja. 54, long with me. 50 gram. Habis guys, minum dulu. Kakak udah minum belum? Minum dulu. Seger. Oke, makannya udah beres ya kayak. Enak gak? Enak banget ya. Seger, pedasnya banyak. Thank you for watching. Jangan lupa Like, comment, di subscribe juga. Sampai jumpa kembali di konten selanjutnya. Assalamualaikum. bye bye.